Assalamu alaikum. Añár nam Soiyod Nur, añár bafor nam Muhammod Soiyod, añár búi nam Abdullah. Añí Kuara Sati, añí 2024 salor mazé iskule gelam. 25 salor mazé injuri óiye. Injuri ónor baade tuáñra dabai ocúd goijjé né? Goijjé. Tuáñra boiça boiça beton de né? De, beton de. Toi doi baade tuñí 30 tarík ekkán ziyán BDB social media mazé diyó, yían kiyólla diyó? Yían uggúa añár bái giyíl BDB goríbolla, BDB yían, yíanor sáte. Añí giyílam kemp gorír mazé maincé íba hoctho far hoiyóre asé, añáre maincé dahái diye, añí íbattú kemp BDB loiyí, íbare kessú mane añí tiya foicá loi dibálla buli óre asé, añí BDB yían loiyí, yíanolla buli óre asé, añáttu mane yían gollot óiye, tóile gollot ónor zoriya asé, añí onora fura koumottún maf sair. Tuñí endilla batfari ín goródde hodinot neço? Tuáñra endilla batfari ín ar goríba né? Nogorí ar. Yíanottú fura Rohingya koumottú buzá foribó de, zedún tockilot zaibálla foicá lager, baade injuri óiye foicá lager, hoi hoi lombor di diyóre, tiya foicá di diyóre, tiya foicá lo bóri lo, ín óilde bekkún batfari, ya uggúa, ya batfata. Ítara endilla goríyóre, ibá injuri óiye hoi, ibáre dabaiyó goijjé, baade boiça boiça betonó der, donor baade yó, ódode foicá háibolla buli social mediattú, ibá zaiyóre ya, batfari goríyóre, ín goijjé diya. Tóile tuáñra endilla batfari ar honódin nogoró hon. Ubare yíano. Tuáñra endilla batfari ín ar goríba né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TVr torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu beci zoruriya hotá loi aiccí. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 9 macór 2 tarík. Tóile bái, añí eén to foila cúrur mazé kessú bisar deikkó, ziyán niki 30 tarík ekkán video uiththé, video anor babote. Añí foila cúrur mazé añár viewer ókkolore añí ekkán request goijjum. Házur zur gorí añí maf sai. Ar zibáye video tuillé, ar zibáye hotá hoiyé, añárar Soiyod Nur báiye, ítara duní zonore ar añára báiyainde baáttu honó ferecani nogorí. Ek lomborot añár ekkán onárar hañsé request. Dui lomboror mazé honó báiyainde añára onora gali gulac nogoijjum. Kiyá? Onora zano, añárattún ARSAr mujahid ókkolottún, ARSAr torfóttún, endilla dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol zaga ba zaga raikké. Murubbi ókkolor faisala loiyóre, zendilla niki ó, yían añára beggúne kúci. Ar tin lomboror mazé ze dunúa báiyor bisar soillé, honó báiye, honó báiyainde, tuáñra dunú báiye, ar tuáñra dunú báiyor femilir torfóttun honó báiyainde ki nogoríba? Ekkán dilor mazé ekkán ferecani no aníba. Yián ekkán tuáñrar ekkán cabaci óiye. Ekkán tuáñrar ekkán cabaci óiye de honnán, tuáñra nizor 40 lak Rohingya koumolla bóli tuáñra aziya iín óiyo diya. 40 lak Rohingya koumolla bóli aziya tuáñra yián óiyo de. Bisar ze murubbiye goijjé, e murubbi báiye añár zana moto video yiánor mazé fuán ke fuán bisar goijjé. Buk finnór age honó ekkán forók no goré. Fúnsai sai ziín niki añárar janab Abu Ammar Jununi Hafizullah zendilla niki maijjíl, e kanun loiyóre fúnsai sai ziín niki to onoráre maijjé, íinolla bóli hás gorí añí onorá dunú báiyottún maf sai, onorá dunú báiye dilor mazé ekkán hósora dilor mazé no aníba. Ek lombor. Ar onorá zodi hósora anó de zodi óile, onorá yián mazé hósora anó de zodi óile, onoráttun añára buzí faijjum de, Rohingya koume buzí faijjum de, onorá nizoré nize sártofor. Kiyólla? Sáttofot yián kiyólla buzíyon de, zodi bidiyó goijjé de, íbare bisar goríyore ubare bisar no goittó, tóile tuáñra guccá ói faittá, dile mazé hosor aní faittá. Yíanolla bóli, ehón duní zonor fúainna goijjé de yíanot. Onora ekzon uddúa dile mazé hosor aní no faribá. Tuáñra dunúa báiyor golti óiye, e goltir sáza yían rul kanun loiyóre zendilla niki asé, endilla tuáñrare sáza diyé de yían añí buzí faijjí. Hotá buzí faijjó né? Te yíanolla bóli, mor báiyain, honó báiyain de tuáñra naraz no óiyo, onora bála de háraf Allar torfóttu óiye de yían biccác goríyore onora soforottar sáte táiba bóli añí acá ummid gorír. Kiyólla endilla nizor decólla ham goillé, koumolla ham goillé, hámaká boóut dhoilla bodhoilla hórkot ókkol ói táke. Ubáye só nizor zanor héfazot uddú nái. Añárar Sóiyor Nur báiye hoddúr mehénnot goijjé, ar mehénnot goríyore nizor zibon nán céc goijjé, toóu íbattún ekkiní gorí gollotolla bóli, ekkána gollotolla bóli, íbattún uddúa sáza yían há foijjé. Ar tuñí ziyán niki báiye bidiyó banaiyó, bidiyó yían goijjó de yíanot, ar bidiyó yían goijjó de thaimor mazé, íbattú hodin hotá fusár goijjó de, yíanor mazé yían tuáñr gollot. Kiyá? Fura edres loiyóre, fura information loiyóre, endilla gorí bidiyó gán goijjó de tolla bóli yían tuáñr gollot. Yíanolla hoidde onora báiyor, onora dunú báiyor ful ke ful kosur. Etolla onora koumottú maf saiyó, yíanor mazé añára becá beci kúci óiyi, añára hás dile onoráre maf di félaiyi, onora ódode báiyain, bái bóli hoiyóre añára ódode bukot bazai loiyi. Yíanolla bóli onora honó hálotor mazé onora naummid no óiyo, onora beizzoti óiyo de no yían. Ín beizzoti no hoibó. Onora beizzoti óiyo de no, ín Allar torfóttu onorár ziyán niki kal kiyamotor maçor mazé onorár uore ziyán niki dóra óito, dóra yíanottún onora duniyar uttú basi giyó goi fán lage na. Tóile cúkuriya báiyain, onoráre ziyán niki request gorá foré, yían request. Ar zedún niki añár bidiyóre fúniba, saiba, báiyain dóri yó, añí e hotágan hoiyúm, onora Allar waste ze honó decóttun honó báiyain de, taráre góliyóre, tarár personal góli, tarár lombor loiyóre, honó gurúfor mazé add gorí, honó báiyain de, meérbani gorí, taráre ar honó kessú no hoibá. Bisar goróiya, bisar goijjé, ar añára tuáñra zodi gali gulaj goríyore zodi bisar gorí báñgi faittám bóli, ar añárattún murubbi uinore no laito. Añárattún murubbi lage de kiyólla, bisar sóiyi gorí faribólla añárattún murubbi lage. Yíanolla bóli honó báiyain dóre, honó uggúa báiye onora Allar waste ítara duní zonore honíkiyóre bura bála onora no hoibá bóli, añí yían onoráttun ebba hát zur gorí maf sai, onora kiyé no goríba. Toi mor báiyain, ekkán hotá buzí rakíba, ze honó báiyain de golot goríba, golot goríle mottor eçé becá beci e koum inor bútore, e Rohingya koumor bútore ARSA-re zodi sai roiyé de, ARSA-r hamorore sai roiyé de, ARSA-ye ki gorér no gorér, inor zodi sai roiyé de, inore talac gorér de, endilla báiyain becá beci asé. Becá beci. Ekkiní gorí golot faile mottor, íba zettór commander óuk, íba zettór zimmadar óuk, íbare ehón dóri féle. Onora sóke dehó social media. Toi yíanolla hoidde, honó báiyain de golot goríbar agottún, golot goríbar agottú onora báfi saiba, ó yíanor mazé, añár yíanor mazé ki añár uore ki ekkán sáza aibó, naki añár golot óibo, naki añár sóiyi óibo? Yíanore añára beggúne báfa sinta gorí. ARSA-r bútore Eén uggúa mujáhid nái de golot goríyoré arí faribóu de. Kiyólla? Bútore baáre duniyar sairó kúnar mazé boói roiyé, ar tarár dháke boói roiyé, ar tarár morkosót boói roiyé, tarár hamor uore boói roiyé. Kiyólla? Tará ki gorér, nogorér, ar tarár golot hoddúr, tará hondilla gorér, ezzone ezzone hondilla tumuk lagar, iínoré saibólla buli becá-becí kanun loiyóre bañdí raikké tará. E Ruáingga koumor kanun ódode same to same e kanun ibá táibo de. Honnúa? Foila cúrur mazé zibá niki bet soillé bet ibá táibo de. Golot goijjó, golot goijjó, bet solibó. Golot nógoró, onorár fulor sóra asé. Zodi roul kanun loiyóre solódde zodi óile, onorár cabaci, zodi roul kanunor baáre giyói, éçe uggúa dhúlonor fuaiyé yó tuáñráre eri nodibó, Ruáingga koum. Ar aññí éçe bútore, aññí ARSAr murubbi ókkolore eén ekkán cúkuriya goijjúm, onorá bisar goillé, bisar mozin, endilla foriyadi asami ekzonor dá tattikká nogorére endilla gorí fúainna bisarore gorí diba. Yiánor mazé cúndor laiggé ar kúci laiggé. Yián óilde bisar. Kanun ke kanun. Bisaror kanun endilla. Toi yiánolla buli ar bái aindóre bisar goijjó, ehón abar forottú zai bái aindóre zendilla niki buz diya foré, cántana ókkol diya foré, endilla gorí cánti ókkol diyóre ódode onorá yó, ARSAr bái aindí yó, mujáhid bái aindí yó, ziín niki moidanor bútore asó, baáre asó, morkosot asó, iíne beggúne onorá taráre bukot bazáiyore loiba buli aññí acá ummid gorí. Ar ítara ikkiníre golot goijjé buli ítarare kiliyar gorí fiddi féliyóre ítarare zibon bórolla sáza yián nodiba buli acá gorí. Allar waste. Añárar báiyain Arkanor moidanor mazé ziíne ham gorór, íine taráre ki hoiyó, tarálla ki sáza diíla, iín añára ódode fúinni, ze ehón dór, ehón fúnir. Añárar komandar Háled báiye ki hoiyé, añárar Cék Burhán sábe ki hoiyé, ki no hoó, iín añára ódode beggún fúinni. Fúni baade yó kúci laiggé, zendilla niki sáza asé, sáza diyó bála hotá. Onorá ódode Allar waste, báiyain edunúare, báiyain iínore, onorá ódode Allar waste, Allar saite, mujáhidor kanun saiyóre, onorá ódode báiyain dunúare bukot bazáiyore loiba buli aññí acá ummid gorí. Allar waste eriya. Honó de honó hálot ma báiyain edunúare foror gorí no félaiba. For gorí félaile mottor foroborti dhoilla bodhoilla hórkot ókkol aró beci uçí aibó. Zenne ki onorá añárar Amir Abu Ammar Jununi, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander chief, íbaye ekkán añára golot goijjé, añára sóge dekkí. Honnán, zibá niki Betor Bari maijjé Suhaib Tarar e base-or mazé Fozol Kobijjare, ítarare ódode bukot bazai no lone, hoto dhoilla hórkot ókkol uçí aiccé, hoto dhoilla hórkot ókkol neeli aiccé, onorá sóge deikkó. Yián Allah buli, endilla hórkot ókkol no neele fán, ítara dunú báiyore honó hálotor mazé onorá bukor bútottún bair óite no diba buli acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyan Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.